O lea ua maea ona toli le ulu taumamao ma lulu Salefu paia e ala i le tatou sauniga lotu, aemaise o le upu folafola e pei ona saunoa i ai le susuga i le Taitai o le sauniga i lenei vaega o le aso. Tatou faamoemoe ia i le mana o le talosaga ina ia manu faaifo ai o tatou faiva faatino. Faamanuia atu le Alii i lau susuga i le Taitai o le sauniga, maua le tofa paia aua le galuega a le Atua. Le paia o le taeao, ua le o sili nai Salafai faufautu i le vailiua po o le tamaloa Atua fai mai tu ae lipoi e ao o le lagi. Tulai ai ma le lili'a, see foi ae matila e pei o le tala i le faaseega nai Vaoto, aua ua matamalu le tupua ina ua atoa paia o le taeao ma le aso. Te muamua ai ona ou faatulou paia sasao, susu o le susuga i le Taitai o le sauniga, faapea le nofo a faafeagaiga e fia. Afio o le Afioga i le Minisita, Minisita Lagolago o le Kapeneta, tainane sui usufono o le Maota, faapea Faauluuluga o le Matagaluega o le Matagaluega a Tina ma Tamaitai, ae a le maualuga o lo tatou itumalo i ona tupu ma ona ee, aua le afifio o aiga ma tapaau o le itu, alaala tootoo ma tia ma Tuiaotuau, mamalu oe Salafai, o le faleupolu o tofiga. Maliu mai oe le falefa o le tapuaiga ma oe le pule. Paia ia ma mamalu ua atoa i Falefaaea nei, afio ai le Aliifano Valevale, afifio Tapu ma Gagomalo, alaalatai ai moe o le matua ma le mamalu i le Fale Alataua. Mapuia i Lagoee ma ee i faletele mamalu sauoo o lenei aso, aua ua atoa lio o le masina. E leai foi se isi e toe lagavale ia Samoa. Tulou, tulouna lava. Ua vaeseuga le matauina e le atunuu o le faagasologa o le polokalame lenei o le atinaega o itumalo, aemaise le fia vaai po ua tino mai folafolaga na faia e le tatou Malo. Ae a le aso, o lea ua tatou molimauina le pine faamau, foliga vaaia o le ofisa lea sa gapatia ai le Taitaifono ma le Fono Faavae, sa fai mea lelei ai le matua o faiva ma le aiga Salemalama, ma ua tino paoa ai nei le uto, ona o le tapuaiga a le itumalo ua taunuu ma le manuia ai lenei galuega. Taunuu ai le upu ua pese faatasi fetu o le taeao, ae alalaga fiafia le fanau a le Atua ina ua tu le lupe o le vamaoa ae lele le lupe o le vateatea. Se vaaiga faagaeetia le molimauina o le sagisagi mai o le tatou itumalo taualuga lenei faamoemoe sa fauao faupo. Tele foi luitau ma faafitauli sa feagai ai ma le Taitaifono, ae sa faatumau pea lona faatuatua, amata mai le filiga o lona auvaa lea ua saofia ai i Fagalele le faamoemoe o lenei aso. Faamalo le loto gatasi, faamalo le faimea mafai, faamalo i outou faiva alofilima, mua ia ua o i fasao. O le mau tauave a le tatou Malo e taimua ai le tatou folauga i lenei paeaiga, o le tagi i lima ma faatuatua mo se lumanai manuia. Lau Afioga i le Taitaifono ma sui o le Fono Faavae, tatou faapena ona fai. O lea ua molimauina le Ofisa Autu, ua maea faatotoga ma ua faatulaga foi lou auvaa, tamaitai ma alii, atoatoa le agavaa, tamatama ma aulelei pei o foliga filemu o le gataula e mataalia e faamaite i mea lelei aua le manuia o le itumalo. Vaisigano numera muamua, se itumalo tautaua ia Samoa, aemaise i mataupu taupufai o Malo. Aua ona e i ai tamalii o le itumalo sa taitaia le tatou Malo i tausaga ua mavae. Ae le gata i lea, sa tele le sao o lenei itumalo i le atinaega o le tamaoaiga o Samoa, auala mai faatoaga, aemaise le koko ma le vaomatua lea sa i ai le ili laupapa lea ua pine faamau nisi o aseta tetele i le tatou itumalo e i ai le malae vaalele ma le uafu. E le tau selu atu foi i le tele o talatuu ma mataaga o lo o i totonu o le tatou itumalo, ma o alaoa ia ua faamanuia ai le Atua ia Vaisigano muamua. O le tuanai mau o lau Afioga i le Taitaifono ma lou auvaa, ua matauina ai o le a siitia lenei itumalo i se isi laasaga o le soifuaga manuia, ma o se faamalosiau lea i le tatou Malo, ona o le faatofalaiga lea o lo o moomoo i ai, ausia ai soifua manuia o tagata uma. Vaisigano muamua, le manuia lena ua i o outou aao. Amuia oe, tele lau laueleele ma le sami e te tua i ai. Lena ua maea ona faatotoga aseta tele ma alaoa faanatura e te tiu ai. Ua maua le tala, o le a faaopoopo atu ma isi malosiaga fou e pei ona tatou molimauina, faamaite ai nisi taumafaiga faaleleia atili ai lou laufanua ma lou tamaoaiga. O le autu o tatou moomooga, o le tuli faamuli o atu, ae le o le lauamanu. O le seu matatoaga, ae le o le seu tafili o le naa. O le tuliga o se tatou ai, e manuia ai tagata ma aiga uma o le itumalo. O lau tatalo, aumai lo outou faatuatuaga i le Taitaifono ma lana Komiti e taumuaina le tatou vaa ina ia folau ma le faatuatua. Faamanuia le Atua, faamaite ma fuafuaga o le a tupuga mai lenei Maota. Ia avea o se laumua taulai mai ai so o se tagata o le itumalo o lo o manaomia se fesoasoani. O se laumua e fola i tofa ma fetalaiga, lufilufi tutusa ai faamanuiaga mo tagata ma aiga o le itumalo. O se laumua e le faaituau, e le faailoga tagata, ae o se laumua e siomia i le alofa, pei o le mutimutivale o le alofa o le Atua ua tatou molimauina. Faamanuia atu foi i Taitaifono faapea alii ma tamaitai, sui filifilia o le Fono Faavae o le itumalo. Tele luitau o le galuega, aua e fou foi lenei matafaioi o le a tou alo atu i ai. Ia matapoto e pei o le gata, ona mautinoa lea e maua le tatou miliona i tausaga uma, ona o le a sasaa mai pea le manuia i o outou aao. Faamanuia atu i nuu ma alaalafaga o le itumalo, aemaise le saofaiga a alii ma faipule, tinā ma tamaitai, ina ia mau pea le tofa ma le moe i le lagolagoina o le Fono Faavae. O outou e amatamea, tou te faatonutonu folau ma fautuaina le Fono Faavae i lana faasoa ma faamalosiau i le faatinoga o galuega, ma ia manatua ia aofia uma so o se ituaiga tagata o le itumalo i le tou faasoa. O ni atinae o le a faamaite mai lenei polokalame, o le a faaitiitia ai le mativa ma le lē tagolima i nisi o aiga i totonu o le itumalo. O le a faaitiitia ai sauaga i totonu o aiga. O le a faatumau ai se siosiomaga saogalemu i totonu o tatou nuu ma le tele o nisi taunuuga lelei o le a tatou ausia pe a faatonutonu ma le totoa lenei faamoemoe. Momoli atu le faamalo i le paia o le auvalaulia faapea le mamalu eseese o le itumalo o lo o faatasi mai tatou te molimauina lenei galuega matagofie. A tuama le fua mataapu e fili alii, ia puipuia e le Atua mamana lau Afioga i le Taitaifono, faapea foi le mamalu o le Minisita ma Minisita Lagolago, faapea faafeagaiga taulagi ma le mamalu o le tatou mafutaga, ia taunuu ma le manuia tapuaiga a aiga o lo o faamuli mai. Ia faapea ona sao ma uli tatou faamoemoe i lenei afiafi, ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua.